Batuk merupakan penyakit yang berasal dari virus. Biasanya batuk juga disertai oleh flu dan disertai dengan dahak. Penyakit ini akan sangat menyiksa Anda. Selain karena dada sakit sebab terjadi banyak gerakan saat batuk, ia juga akan mengganggu tidur jika tiba-tiba Anda harus terbangun saat batuk. Mengobati batuk dengan alami tentunya baik untuk Anda aplikasikan. Selain harus mengobatinya dengan obat dokter, juga harus ditunjang dengan beberapa alternatif. Yang pertama, dengan irisan jahe. Irisan jahe sebaiknya Anda campurkan dengan teh. Teh jahe sangatlah baik untuk mengatasi batuk berdahak dan telah dipercaya oleh banyak masyarakat di negara Indonesia. Mengkonsumsinya 2 kali dalam sehari akan membantu Anda untuk mengatasi batuk berdahak. Yang nomor 2, dengan belimbing wuluh. Membuat ramuan dengan belimbing wuluh akan sangat bermanfaat. Bunga belimbing wuluh juga terbukti dapat membantu meringankan batuk. Ambil kira-kira 1 genggam bunga belimbing wuluh, kemudian campurkan dengan beberapa butir adas. Tambahkan gula dan secangkir air, lalu ditim. Setelah agak dingin, saringlah ramuan tersebut dan siap untuk diminum. Yang nomor 3, dengan jeruk nipis. Tentunya jeruk nipis juga akan sangat membantu. Perasan air jeruk nipis dicampur dengan madu dan air matang, 1 sendok makan air jeruk nipis dan 3 sendok makan madu murni, serta 5 sendok makan air matang. Ditim selama 30 menit. Takaran untuk meminum ramuan ini adalah 1 sendok teh sehari 2 kali. Obat batuk tradisional lainnya yang terbuat dari jeruk nipis adalah campuran jeruk nipis dan kecap. Ramuan ini lebih gampang. Air jeruk nipis hanya dicampur dengan kecap dan minum sehari 2 kali sebanyak atau sendok teh. Yang nomor 4, dengan kunyit. Kunyit merupakan salah satu bahan untuk meredakan batuk berdahak. Tambahkan setengah sendok teh kunyit yang telah ditumbuk dan madu ke dalam 1 gelas susu. Kunyit mempunyai khasiat alami yang bisa menghilangkan batuk. Yang nomor 5, dengan lada putih. Lada putih juga memiliki khasiat yang baik. Campurkanlah lada putih pada teh madu Anda, maka batuk berdahak bisa Anda atasi secepatnya. Yo ayo do wisata.